ngasi kalengi taruni panba tang kungani thoi tha mari lisingani kunga taru ing yumcha kaisa numit asigoi bara sifal miyam da paudam jari ahan boni lokho sab mes rasi fal laibak khardi phaba maruma pang punba thabak sing mai pak punmini asaw bana ma hoi narbadi kaina ba nakha thabana usitaba yai leisa pakhang yoina mai paksa gani thoni polam leichin angang ba Brisa Sigful, Tiba Humba Kanbana Hen, Kanagani, Porum Sindopa Herabadi, Miam, Ikai Kunabigani, Wanom Tonom Kanagani, Kutti Chaugan. The Shapang Yun Ngang Sakpa, Tabigani, Tony Polam, Layangoba Sango. Betuna Sigful, Loxing Topa Karawalaba Suning Badi Tungjagani, Nasaknar and Takutkani, Aran Banamango in Adrabadi, Natak Tong Banatsan Bigani. The Shapang Yun and my Paksagani, Tony Polam. Lainapu kismis karkara sigful miyang mi mateng na kana jo haibale khudong chaba mahangan phare khallabadi pangal amadi thongna phudokna pangba matang sare tanthagan lecha pakhang yoina nusibana sali thoni polam lei higo pathang jaloko chaba singara sigful anauba phaba sala kani arang ra phangnabu hona jaba kanagani ngang sakpa heigani thoram di pugun Naitom wa tukan. Leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei chini angang ba. Kanyara singful mi pairamba pharani wakhan thoklani. Khantharaga pangba thoram sing lemna mangloi. Yena ba hanthaba loina ba wayam ngang ba di yadri. Leisa pakhang yoina mai pak sagani thoni polam lei higo. Tulara singful ngasi su loksing amadi asumba khaktana pambai oigedaba numini miwa thajaduna hena asa chaurabadi mi paiba nangba yai irang tawgunu leisa pakhang yoina warau nagani tapthau thoni polam lei higo brishra singful ariba thoram da leptana hona jabana mai pakpa yana leire loksing chawi mungnabada mina laksaba ngamloi misangdi likani Leisa pakhang yoina poksen chau thokpa phai thoni polam lei angouba cheng Dhanura singful phingba sawba loinarabadi marup mapang kainaba soide anouba thoram da mai pakpa hengani lan chatpadi hanagum leploi leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo Makara singful asa chawbagi su kanaba phanglani hakchang khar kallani ayat apan Antharani. Nasang naralamadi loksing tan badi laithokanu, tanganu.